Jahan ma hedi school thon nangpo ne abangke lapen. Te laso apoem ente kosonlo ho, thek ma thekthe? Thek. Ente to, te porhe tha. Tony, Tony. Yes, Papa. Oh. Eating sugar. Yes, Papa. Oh. Lai. Ai, bang he. Ani chirpik ana tu. Ani chu pulo lagi. Chinghong he ya re. Ok han pulote ekdom chatpik. Lapen hedi kopine ahan he. La han kechonolo pulo tangte hedi, ilisi fast po. Ajat seta la ok han humoilo pulo tangte, lasi fast lo jo. Non ta la. Subscribe tha de. So, hello family. Kardom. Angton hanta adap kimi kardom de ho family. Pare lapen bang he, Akimi Vlogs along angton hanta adap kimi kardom. Lapen bangke, mane non abangke adap prang pensi. Oh, bye pudun ha. Bye. School le dampo la. Itum puja abang lo pulo tangte he. Jo, la mutu patlu namdet tiktik lake school dunde ya. En lapen bang family, non abangke lapu hem asor ta sapso chetlo, lapen bangke, atumi dik pen hedi, ekdom sopik an, lasi, mane nanglitum ahirjume pen hedi, non abangke sapsolo, lapen bangke, non abangke, la, itum puja han ma hedi, school thon nangpo ne abangke, lapen bangke non he. Namdam mang, namdam mang. So, don atum ente, a-vlogs abangke, mane adap prang pensi start phitlo jo, lapen abangke nangpaklang pon-et po de ho mo a-school amen ta nang-arjudun la, la nelitum puja a-school amen ta hedi mo, lasi mo hala dak school along leng-et si nangthan po de ho, non abangke ha dokan pen mutu patlu nampi dam si na ha dokan along an he, to ante dah dam ma. Dah puja dam mang bo. Lapu hem asor abangke hem si dopo to. So, don atum, jo, non abangke ha dokan an kedampo pulo, mutu patlu he, nampi dampo pulo, pu abang super bike, lapen jo ho. Puja abang pulo tangte aphrang nanghongkok lake, jo. Wo nangchethan mo. Vang ho, vang sera ro nangchethan mo. So, don atum, non abangke ha dokan an dampi lang de ho. Mutu patlu nang-im dho la. Arni vang ta lo ti, non malom hedi. To, te mo ha dokan along leng-et si nangpaklang thupo nanglitum hanta de ho. Puja. Chalo, cameraman. Di puja. Bye. Bye. 8:01 PM. Pilo? Yo. Lai ho. Lama na poni. Ha? Lama. Pare. Later. So, don atum, non abangke ha dokan pen bang nangleng-etlo jo. Dah, ha hem alom so dam si ne. Ha lang abong enam si ne. Pare school dam mang de. Oh, ya ho, apai ta vang-etlo. Oh, nang thap lo jo. Coba ta thap lo. En don atum chocolate vanpilo, bare la jo. La mutu patlu. Di, ho, thap thon nang dei. Oh, achen he. Oi, oi. Dah, pare. Bo, chocolate ta lake ak-ik boja. Nang han he. Dah, boja. Te kedampo pulo dei, nane. Dei, han an nangtun pidampo mo pare, dam chenangpo kam dolang. Jo, latum puja ta kedampo dija. Jo, bye bye tho, nangpa. Bye bye. Bye bye. Okay, don atum to ante dam chenang dei ho, non abangke keder lo, keder. A few moments later. A-school abang nangleng-etlo jo. Lapen pu atum abang lo pulo tangte student atum lo. Dopik lang student atum. Jo. Dah puja, sunang. People nangpasun po he. Olang abong. Abim ji. Langpon tha de laphan de. So don atum, school abang nangthondun-etlo, ne abang ta non akam ako damthu nanglang ho. Kam do ti. So don atum, hem nangle-et pen asin so abang lo pulo tangte han chutunpo pu ya lilo yo. Amatsi kopi han ma pulo tangte he family. Non abang ke jo lapu abang lake bokbok labang e. Oi, kopilo la ho? Dhania arvo. Oh yes. La dhania arvo. Lapen abang lapu abang ta ok sapso amo he namdam chom. Mane hedi lak ong ong lo lasi ok ta ahut dak pen abang ponjai nangji. Yo lalo. Ok choponpik pulo tangte hedi ebang abang leng-o-e lo mati. Chungkreng rongpo lasi hedi, ok abang e chopon kenangsot lalo. So don atum jo lapu hem asor abang ke kasapha loklo lahai. Lapen hala school thondun-etlo. Itum apuja aphan ta hedi school thondun-et jat-etlo non abang ke. Amatsi han chutunpo, an chutunpo, an cholak ladet pensi kopi asin tong nangpaklangpon thuji ne de ho. Family lapen jo hem asor abang bokbok lep loklo. And don atum, to, ya sita nangpaklangponbompo de. So guys, ahan abang e kemenlo de ho jo. Oh bhai. Chome tanji. Yo, so don atum, emethang si mane ahan chutunlo de yo. Lahelo ahan e lapen anut kaprek itun ahan abang e ining dokdun-o-e pu ya he. Don atum, lalo. Kemenlo de, non 5 minutes, only 5 minutes lo de kemenlo. So don atum. So guys, an chopo pulo non abang ke, lapen abang ke jo. Apa mo pen dak han ta nangpaklanglo ke nanglitum aphan ta. Lapen jo lapu hem asor abang lo pulo tangte an kangchir onglo to labang he. An ingchirpik an to. An chopo pulo lagi. So don atum an cholang de ho lomso non abang ke to. An cholo pu nang e. Chinghong he ya re. Ok han pulote ekdom chatpik. Lapen hedi kopine ahan he. La han kechono lo pulo tangte hedi ilisi fast po. Ajat sita la ok ahan humoi lo pulo tangte lasi fast lo jo. Non ta la an cholo lo. Aphat, aphat. Harsun, harsun. Don atum, apa mo pen hedi an chotang-et, ajat tang-et pen alomso sanglo, amatsi apor nangle roklo jo, mane school kangthum do nangpo, mane non abang ke. Ante to mo hala dak school hem along an le sitong am suli nang de ho. So don atum, school abang suti-etlo, jat-etlo jo. La puja ta vangloklo. So don atum non abang hem dampo pulo. Bang sero ja. And don atum mo ha hem leng thu-et si nangpaklang thulipo de ho angton aphan ta. Mo ja nangkethamo. Aphrang ma. Alang de. Ne la bilang. To. Ejo. To. Cholo ma. So don atum, ante non abang hem dam thulang de ho. Damnang de puja. A few inches later. So don atum, latum puja han abang ABC thanpo jo. Oh, te he. Laphan koson. Ha? Laphan jo. Laphan he. Nudeng aphan he. Nudeng aphan ma pa? Umbrella pulo. Umbrella. Ok aphan koson lo? Ok aphan ante ne nangthan-etlo ke. Koson lo? Fish. Fish ha? Thek-o bo. Ya, lahelo. Puja bepi. Pare school ke Lingding LP school di puja. Na lo charli thek-olo bo. Charli thek-olo. Oh. Ani so elo charli thek lo di. Apa ball do, ball. Ball. Apa? Aro bat lake. Apa ball lo yo? Pilo ante lake? Aeroplane. Aeroplane ha, o bapre, thek o boko. The o, lapa an do. Do, the pilo to. The o di. La, o, kolo ho. La, la. La ha. Te laso apu em ante koson lo ho, thek ma thekthe? Thek. Ante to, te porhe tha. A, B, C. Khali sala. Johnny, Johnny lake. Johnny ma. To ante porhe tha. Johnny, Johnny. Yes, Papa. Oh. Eating sugar. Yes, Papa. Oh. Lai. Ai. Eating lai. Yes, Papa. No, Papa. Open, open your mouth. Open my mouth. Eh, salah. Lason lilang. Open your mouth. Mouth mane angho aphan he. Mouth pulo. So, don atum, apar nisi Saturday arni si nampidunjo. Asapso velang than sitame hedi aning repik an la. Obda. Bolso hai. Iya. Lai pilo. Ice cream. Lake. Langki tu phano do. Jak lo lake. Iya. Lak. Lahe ya. Jo lahe o. Fish tu. Oh, lake. Bo thekpik bo. Lake pilo. Buti. Buti. Ik pu. Buti pu ali ik pu English pen ni. English pen ni ik pu. Ik. Oi. Oh, lahane ante koson lo pu ho? Zebra. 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 Zebra pu, zebra. Zebra. Oh, yes. Lake pilo. Queen pu lake. Queen. Queen. Ane recho pi han lo de. Lai pilo ho. Nudeng. Nudeng ali ti English pen he. Umbrella. Umbrella pu ya. Lai pilo.